таһымнаахтык таһаарар. Ол оннукка дьоҕур дьиҥинэн сахаҕа баар, киһиэхэ баар. Туох буолбатах. Ол аата ону арыйыахха наада. Аны киһи саастан сааһыгар арыллан иһэр. Кини мин кыратык онон-манан билэбин, сүдү билбэппин. Билэ дьоннор бааллара буолар, бааллар этэ. Ону буоллаҕына били институт на школу үлэлээки буолла. Дьону кытта тапсара уустук, халааччылары да кытта. Өйдөкө аһары холбааччы этэн кэлэр. Туох да туохтаабакка. Мин эмиэ миэхэ этэригэр онно ылынабын эбэтэр наадыйбаппын, ол туора туора диэн кытаанахтыйдарбы туора харыйар хайыы буоллаҕына мин олох даҕаны манан аһара кэлбит ис хоһоону ылар ис хоһоон это үптээх буолар эһэх буолар. Ол туох диэн ол өһүргэниэххин этэ. Ону булаана аха ол били өһүргэнэрбит ким баар буолла. Онно кэлэн ол өрө тутуллубатах киһи буолуо баҕар ханнык кэмнэргэ онтон дьэ бу хаҥа кэмнэргэ буоллаҕына 15 сыл кэнниттэн 10 сыл кэнниттэн онтон дьэ ити национальскай концепциятын бырайыгы үөскээтин кытта 19 сыллартан 9 сыллартан кини аатыҥҥа көрөйбүтэ уонна министерство кини үлэлии кэлэн баран олох даҕаны итиннэ личность быһыытынан хаамай аһыллыыта оннук диэн. Онон буоллаҕына ити итини тоҕо мин оҥорбун диэтэххэ киһи хороҕор туохтуур манна хааччахха сылдьар туохха сылдьар эһи баран сылдьар Аны буоллаҕына ол хааччах буоллаҕына дьэ бу бу кафедраҕа барбыт темата маннык, онон биһи манан эрэ дьарыктанабыт. Оннук буолбатах киһи атынан дьарыктанар. Оскуолаҕа ыччакка туох наадатынан биһи саха омукка туох наадатынан дьарыктанар. Ону сылдьан туохха тахтым. Миэхэ холобура отурдаата хаан эрэ уонтан таххан түс тэрийбэтэ, хата телефонун хаан тэрийбэтэ ол Фомшау үөрэнээччим гимназия директора эбит. Эрийбитэ, вот Егор Петрович мин маны эһи кэлэн ыччаттарга туора диэн этэргитин этэргит буоллар иһин диэн кэлиэхпит дуо диэн. Сөп? Аһан бүттэ телефону үлэ уонна тиийбитим хас эрэ буолан баран Ону буоллаҕына ол оччоҕуна оннук кэлэн оҕолору кытта көрсөн билиҥҥи бу оҕо туруга олох туруга хайдаҕый диэн киһи билиэн сөп буолла. Оннуттан олоҕулары эрэ диэн буолбатах буолла. Учууталы да көрсүөххэ, учууталы да көрсүөтэҕим. Ону буоллаҕына итини киэҥник көрүҥ диэн, ону сыһыаннарын диэн саха тылын факультета оттон биһиги классиктарбыт этэллэр. Манна онно хаамай республиката үрдээбит Ойуунускай буоллун, биир да Ойуунускай ылан көрдөххө. Эбэтэр Олоҥхону ылан көрүөххэ театр саха тылынан дьарыктамматах киһи театры төрүттээбит киһи буоллар. Онон буоллаҕына саха тылын факультета хаамай Ону сүбэ биирис үйэҕэ сүбэ биирис үйэ сахаҕа сатабыл үйэтэ. Онно араас хайысхаларга онно кылааты киллэрээччи эһиги ыччаттары оннук үөрэтиҥ диэн этэргин аҥардас толкуйдан эрэ буолбатах. Учуонай буолла бэйэтин тематын эрэ сылдьар, ол төбө оһох. Кандидат буолла, аны доктор буолуохтаах. Доктор ол 100 киһиттэн биир киһи буолуохтаах. Онтон 99 киһи оччоҕуна ханы-ханы ыйдыа да. Атына анаатын. Тугунан туһалаах буолан диэн. Ол курдук. Дьонон Тамара Ивановна сүгүрүйэбин, сүгүрүйэбин, ону биллэрэбин, тиэрдэбин, онно буоллаҕына Тамара Ивановна туох оннук тыл ыытаргытыгар махтанабын, махталбын тиэрдэбин уонна адьас былааннаан анаан минээн кэлбитим, кэллим уонна ону Тамара Ивановна туһунан дьон дьоҥҥо сырдатарга туһунан ити былаанна туһунан араас хайысханан былааннаабыт үчүгэй, ону дьон Билээ киһи этэн баран атын истээччи буоллаҕына оччону элбэх өттүттэн көрөр буоллаҕа. Ону мин ити былааннааны ити былааннаан өттөөх диибин. Ону салгыы даҕаны бу маннык Тамара био-библиографиятын хотя баар кинен онно киһи ону оҥорон хайаан тохтургуп буоллар үчүгэй буолар онно наада буоллар Улахан махтал, сүбэн-ама иһин. Бүгүн тиэрпитим курдук Тамара Ивановнаны биһиги тоҕус өттүттэн арыйыахтаахпыт. Холобура бу биһиэхэ Егор Петрович биир хайысханан кэпсээтэ, кини бу төрүт омуктар оскуолаларын саҥардан сайыннарыы концепциятыгар үлэтин хамнаһын этэ билиһиннэрдэ. Иккис хайысхабыт буоллаҕына атын атын салааларга үс таһымынан үөрэтиидэн итиннэ киириэхпит иннинэ мин эҕэрдэ тылы биэриэхпин баҕарабын Ситникова Наталья Васильевнаҕа Саха Республикатын үөрэх министиэристибэтин уопсай үөрэхтээһин халаатын начаалынньыгар. Күндү манна мустубут дьон, Егор Петрович, биһиги Тамара Ивановналыын министерствоҕа үлэлээппит ол концепция Саамай үгэнигэр Егор Петрович миигин үлэҕэ ылбыта. Уонна Тамара Ивановна отделыгар кини начальник, мин онно специалист быһыытынан үлэлээбитим. Онон бу. Аҕыйах сылга да буоллар күүскэ үлэлээбиппит быһыылаах этэ. Дьон бөҕөнү буккуйан, буккуйан буолла. Үлэлээбит, күүскэ үлэлээбит аха. Саҥа хайысхалары киллэртээбиппит. Ол мин омук тылыгар эппиэттиир этим. Онон бу саха тылын нөҥүө омук тылын киллэрээһиҥҥэ элбэх пособиены уонна программалары таһаартаабыппыт ол сылларга. Француз, немец тылын уонна англия тылын үһүөннэрин үһүөннэрин. Мин өйдүүбүн Тамара уонна хайдах үлэлиибин. Холобур кини олох хара астарыттан хойут киэһээҥҥи дылы. Дьон баҕата кэлэр барар. Арааһынай суруйааччылар, биллиилээх учуонайдар, саамай үчүгэй дьоллоох сылларым үлэбэр. Тоҕо этэргин бу Хаҥа алтыстаҕым, дьэ оскуолаттан кэлээт даҕаны Онно холобур биһиги Тамара Ивановна тэрийбитэ тугум учебно-методическай сэбиэт диэн. Онно кини наһаа сатабыллаахтык үлэлээн, дьону кытаанахтык тутар этэ мин саныырбар. Лаха үчүгэйдик критикэни олох быһаччы кырдьык даҕаны этэр этэ. Сорор моллоон, игин диэбит курдуктар кэлэллэрин эн суруйааччы да буол ээ диэбит курдук. Учебник суруйуута атын диэн олох үчүгэй баайда кини кэпсээн туохтуур этэ. Онтон сэбиэттэрбит наһаа туох мөккүөрдээх баайдык ааһар этилэр. Интириэһинэй баҕайы этэ. Дьоннор кэлэннэр били олох айар туохтара буоллаҕа дии. Бары таһымҥа сылдьаллар. Онно араас бэйэбиттэн да буоллун, оскуолаттан да буоллун кэлэннэр бу маны оҥордум дии-дии олох просто көмөн кээһэллэр Тоҕуон, алтуон араас кинигэни таһаарар этибиттин. Ону барытын ырытан, лицензиялаан хос оҥотторон үлэ үлэ отон бөҕөтүн ыттаа дигинин. Онтон кэнники бу тылбаас киирэригэр эмиэ эми нуучча тылын исписэлииһэ уонна саха тылыгар киирдэҕэ Онон кэнники биһиги эмиэ ону туһаммыппыт. Холобур бу Саргылана Ким Прокопьевна тур үлэтин кэмигэр элбэх поэт кинигэни тылбаастаан бу билигин билин даҕаны ол үлэ билигин да оҥоһуллуохтаах. Онтон кэнники Билигин бичик киин таһаарар кинигэтэ дэлэйдэ, уже кинилэр сибэ курдук ыйдар буоллулар, бэйэлэрин туохтара урут буолаҕына министерство үлэ барыта таххарар. Онон бу Тамара уонна үлэтэ олох бу министерствонан үлэтэ кылаата сүдү улахан, онно биэн улахан алыыбыт. Федосия Васильевна билигин Москваҕа сылдьар. Кини миигин олох хоруктан манна кэлэҥҥин Тамара Ивановна Ивановнаҕа туохта тугудай уонна кини эмиэ махталын тириэрдэр, кини эмиэ сүгүрүйэр киниэхэ, тоҕо диэтэргин кини үлэтин салҕаатаҕа диэн, ровно университетка должноһыгар эмиэ кини начальниктаатаҕа диэн. Онон биһиги билиҥҥи министерство аатыттан эҕэрдэлиибит. Мин билигин аан дойдутааҕы Арктическая школа тэрийээччибин. Онон бу концепция хайдах эрэ салҕанар курдук. Биһиги саха тылын, нуучча тылын уонна омук тылын тэҥҥэ тутаарыбыт ити оскуоланы тэрийэхпит. Онон бу 85 сыл диэн элбэх саас уонна элбэх сыра үлэ. Онон бу дьон кэлбитэ эмиэ үчүгэй, биир онон билэн эмиэ билэн Сивцева Марина Васильевна кэлин гимназия Ивановна